Erinnat nuannersut amerlasoorpassuupput. Erinnalli taallerneqarsimagaangamik ilaatigut soorlu imartunerulersartutut aamma misinnartarput. Ukunani aallakaatitassiani marlunnik immikkoortulikkanni taallialerineq sammisassavarput. Inuunerminni taalliortuartarsimasut kammalaatiit marluk Ulrik Augustussenip aammalu Kunuk Platou taalliortarnerup silarsuaa samminerullugu nassuiaatitsissallutigit. Taalliornikkummi sorpassuit eqqartorneqarsinnaapput asanninneq, inuiaqatigilerineq, nunagisamut asanninneq, pinngortitaq allarpassuillu. Taalliorniartalerneq qanga aallartissimanerat kammalaatiginnut apeqqutigaara. Eqqaamasara malillugu, siullermik 1972-imi Kangaamiuni juullilersoq, juullisiummik taalliornikuuvunga. Taavalu aviisi Kangaamiormiutigut saqqummernikuuvoq. Meeraallunga? Aap, meeraallunga. Aap. Tassa siulleq. Kisianni taassuma kingorna ukiorpassuit taalliunngilanga, eqqarsaateqartaraluarlunga kisianni taalliorneq nalugama taamani. Ila, nuannarisaq aperinikuuaa qanoruna taalliortartutit, taava oqarfiginikuuaanga: Inga, ujarak takuukku, taavanngaluunniit taalliarisinnaavit. Kisianni uanga imaqartippallaannginnakku ila, paasinnginnakku sooq ujarak taalliarissallugu. Taava taamani nalornisorujussuuvunga aatsaat immaqa 17, 18 missaani ukioqarlunga aallutileqqippara. Kisianni oqitsunnguanik, erinnat oqitsunnguit allat erinniarereerigaat. Aatsaat iluamik immaqa 80 aallartilaartoq, namminersorlunga eqqarsaatersorlunga taalliortalerpunga. Tassa inuusuttuaraangaatsiarsuanngorarlunga. Kisianni taamanili allanngoriartorusaarluni ingerlarusaarnikuuvoq manna tikillugu. Kunuk, illimmi taalliorneq qanga pulaffigaat? Uanga immaqa ataatanninngaanniunnguatsiarpoq. Taamani meeraalluta ataata ilinniartitsisuuvoq. Taava anersaakkut oqarsinnaavunga eqeersimaartuugami. Imatut taalliortorsuunngikkaluarpunga kisianni allattuisarnikooqaanga. Taavalu tusartitsivallaarneq ajorlunga allattukkannik nammineq junerusut pigisarlugit immaqa qanoq. Toqqissisimanermut pulaniarninni allattuisarneq ileqqorisarnikuuara siornatigut inuusuttuaraaninni kollegiami maani Maniitsumi atuarnerma nalaani. Taallaannaanngitsut oqaluttualiallu allat sammisarnikuuakka. Eqqaamaqaagut. Suu. Ulrik, taalliorneq ilinnut qanoq isumaqarpa ila qanoruna sumut atortaa? Nalulluinnarpara. Nassuerutigissuara eqqarsaatigivallaarneq ajorpara. Kisianni eqqarsaatigisarpara inuiaqatigiinni susoqarnersoq. Taava oqaasinngortittarpakka. Ilaannikkut imaassinnaavoq aamma uanga nammineq kukkunikka. Iluarsiniarlugit kusanartunik taalliortarpunga. Una nammineq kukkusinnaaneq, ajorteqarneq. Taanna immaqami inuit tamatta inuunitsinni ilaavoq kukkusarneq, ajorteqarneq. Kisianni soorlu assersuutigalugu, immaqa imminut pakatsissutigisutut misigisimaguma. Taava kusanartumik taalliortariaqarpunga, illuatungilerniarlugulusooq immaqa. Taava soorlu assersuutigiinnarlugu qaqqarsuit portoqisoqarsullugu qimaaniarputit. Ila ajortuliorsimavunga, taava qamuuna qimaaniarsarivunga. Tassuuna saqqummertarpunga aamma. Kisianni illuatungaani aamma 1980-ikkut tikissagutsigit uagut meeraavugut, Imminorneq massakkut imminut toquttunik taasarpaat. Taanna oqaatigeqqusaanngilluinnaqqissaartoq. Aamma taamanikkut atuutinngilaq. Taava ajoraluartumik 80-ikkunni, 70-ikkunni aajartornerani 80-ikkunni takussaalerpoq. Taava ikinngutigut arlallit immaqa tamatta nalunngisaqarpugut, ikinngutitsinni annaasaqarnikuuvugut. Taava eqqarsaatigalugu ila kisivippit illiuvutit inuunerit kipinagu kiammik taarsissammatit. Soorlu tamakku eqqarsaatit aamma takkuttarput ullutsinni pisut takutitaat. Aallerfigalugit. Aallerfigalugit taavalu oqaasinnguerusunnerup kingunerisaanik. Kisianni annerusumik oqarneq ajorpunga, aqagu uunga tunngasumik taatsiussaanga, taama oqarneq ajorpunga. Ilaanni namminneq takkuttarput, kisianni ilaannikkut pinngitsaalisariaqartarpakka una oqaatigerusuppara uunga tunngatillugu. Taava tassa taamatuunerusoq ingerlavoq. Kuunnuk illimmi taalliorneq ilinnut qanoq isumaqarpa illit inuuninni? Isumaqartaqaaq. Soorlu ulluinnarni taallamik nuanneralluakkanni tusaraangama ilaanni piffissaq sivisoorujussuaq atorlugu eqqarsaatigisarpakka. Taavalu nammineq pilersitserusulertarlunga arlaanni. Taallaanngikkaluartumilluunniit oqaluttualiami arlaanni. Anersaanissimaarnerup taanna saqqummersittarpaa uanga arlaanni suliaqarniaraangama. Taallaannaanngitsukkut aamma titartaanikkut. Tassa anersaakkut itertutut inneq isumaqartorujussuusarpoq uannut. Itersinnaasarpunga ilaannikkut imaqanngitsutut misigalunga qamanngaanniit. Taava itertitaasarpunga arlaanni. Soorlu Ulariup taalliaa tusarnaarukku imaluunniit arlaat, angajumaluunniit taalliaa. Uanga aamma misilikkusullugu pileraangama tassanngaanniit takkuttarpoq arlaanni taallamilluunniit allalaarneq. Appikkusullutit. Suu. Uangattaaq aamma taamatut misilerusullungalu sooq. Tassa imaat apeqqutaalluinnartarpoq, oqarsinnaanngilanga aqagu ullueqqanut tanneq qulit taalliorlunga aallartissaanga. Taamaassinnaanngilluinnarpoq. Tassa nammineq takkuttarput. Kisianni ilaasa takkutsittarunarpaat taama, taamaattoqarsinnaasarunarpa? Naap, taamaattoqarsinnaavoq. Imaluunniit takkutsittarpaat, ilaannikkut pinngitsaalisariaqartarpoq ilaa. Naammassisariaqartoq, naammassisariaqarpoq. Taamaattumik suliniutigalugu piviusunngortittariaqartarpoq. Taava una taalliornertulli, erinniornertulli aamma pingaartigivoq qanoq oqaatiginissai. Taanna imaqarneq, immaqa uanga apeqqutaatinnerpaasarpara asuliinnarsuaq oqaatsit aniatinnginnissai kisianni torersumik, soorlu oqaatsigut torersumik atorlugit. Asuliinnaq ullumikkut oqaatsit moderniusut atornagit oqaaseqatigiit soorlu sapinngisamik eqqortut atorniarsaralugit. Oqaluinnarneq taalliornermik allaaneruvoq. Ilaannikkut oqaluttuannaleraangatta oqaluttuatut nipeqartarpoq. Kisianni taallat eqqissilluni tusarnaaraanni oqaatsit imaluunniit oqaloriaaseq aalajangersimasoq atorneqartarpoq taallani. Soorlu kisivippit illiuvutit oqaluttuarinnassagaluarukku ila allatorujussuaq nipeqassagaluarpoq, kisianni taallaalluni allatorujussuaq nipeqarpoq. Suu. Taava tassa pingaartittorujussuuara oqaaseqatigiit torersumik aamma atorneqarnissaat. Erinaatulli pingaaruteqartigivoq, taallaatulli pingaaruteqartigivoq. Kalaallisut taalliorniaraanni kalaallisut taalliortariaqarpoq. Tassa oqaatsit eqqortumik atorlugit. Aap, oqaaseqatigiillu eqqortumik atorlugit. Pissutigalugu imaattoq erinarsuutit tusarnaarneqarnikkaarujussuupput. Ila taava oqaatsit eqqunngitsumik atorsimagaanni aamma ilaarneqalertarput. Taavalu ilaarneqaleraangamik eqqortutut isigineqalerlutik atorneqalertarlutik. Taanna pinaveersaagassaarujussuuvoq aamma. Uanga aamma taama isumaqarpunga. Soorlu siornatigut inuusunnerullunga mianersorneq atorpallaanngilara soorlu quiasaarutinik atuigaangama. Arlaannilluunniit pilersitinniassaguma toqqaannaq annissinnaasarpakka. Kisianni massakkut allanngornikuuvunga imatut pisoqasaanngoriarama immaqa. Eqqarsaatigilluarniarsarakkanik, eqqarsaatigilluarniarsarisanik suliaqarniarsarisarlunga. Soorlu ileqqoqarlernikuuvunga aatsaat kisimiikkuma. Taamanikkut siornatigut apeqqutaavallaarneq ajoraluartoq. Tassa taanna tikikkusunngillugu taamanikkut tassa 60-ikkut nalaanni peroriartorpusi. 60-ikkunni inunngorpusi. Taanna eqqaamaniarpara. Taamanikkut taalliortariaaseq, ullumikkullu taalliortariaaseq inuusuttut akornanni qanoq assigiinngissuteqartigippat? Immaqa pissutsit apeqqutaasarunarput tassami piffissami pissuserineqartut soorlu. Utimut eqqarsassagutta ila taamanikkut uagutsinni angajullerujussuit tussiutiniunerusoq tassa upperisarsiorneq aallunneqartorujussuunerugallarmat taalliortarpoq. Taava massakkut taava 70-ikkunni immaqa eqeeriartulernerata kalaallit pisuussutigiunagaanni qanoq akerliorpalaajusallutik pipput. Taava massakkut aamma allanngornikuupput. Allaanerujussuunngikkaluarlutik 70-ikkunninngaanniit kisianni oqaatsit sakkortunerit atorsinnaalernikuusutut ippaat massakkut. Rappi arlallu atorlugu. Toqqaannaq angajoqqaatik isornartorsiorsinnaallugit imaluunniit arlaannik. Soorlu peroriartornerup ajortumik isumaqarfigineqarneranik oqariartorusussuseq. Suna aperilaarlakka, taamaaliorneq ajunngila? Soorlu angajoqqaat Soorlu immaqa apeqquseralaarsinnaasarput ilaannikkut. Tassami pupaleruttorfitta nalaani peqqarniissinnaasaratta. Kisiannimi aappaatigut maataallugu filterilerpallaarnagit toqqaannaq anisitsisarneq. Immaqa ingasaginalaarsinnaagaluarpoq. Kisiannilu toqqaannarpallaaraangata aamma tujorminartunngortarlutik. Ulrik, qanormi illit isumaqarpit taamanikkut imaluunniit meeraanissat nalaanni, inuusuttuunissat nalaanni 70-ikkut ingerlaneranni ullumikkullu taallioriaaseq qanoq assigiinngissuteqarpa? Taamani soorlu meeraanitta nalaani asanninnilersaarutit symbolikkilerujussuupput naasoq ila. Naasumut tunngatinneqartorujussuuvoq naasoq imerterneqassaaq. Kusanartumik inerikkiartussaaq. Tassani asanninneq pineqartarpoq. Kusanartorujussuuvoq. Naasutut eqqarsaatigalugu paarilluagassaq. Kusanaqaaq. Taamani taallioriaaseq taamaappoq symbolikkilerujussuaq. Tassa imaappoq, allat assersuutigalugu oqaatiginiagaq oqaatigisarlugu. Taava ujarterilaarluni ilaa kusassarlugu. Kisianni taamanikkut imaappoq Soorlu Amerikkarmiut erinaataat atoqattaarpaat. Taamani pigineq ajorparput. Aamma Amerikkarmiut erinaatigineraat nalugatsigit. Suu. Ila taamani imatut atortorissaarutaqanngilagut, ataasiakkaannguit oqaluttartoqarpoq imaluunniit immiussissut kisianni naluagut. Taava 70-ikkut taakku soqutiginarluinnartut tikippatit. Tassani kinaassutsimik qinerlerneq sakkortuisorujussuuvoq taamani politikkikkut pisut aamma aallaavigalugit. Taava imaattoq pingaartinneqalerpoq nammineq aamma erinaatigineqassasut, nammineq oqaatsit atorlugit, immaqa inuiaqatigiinni pisut eqqartorneqarsinnaalissasut. Taamani aamma nutaajulaarpoq taanna. Soorlu ila naalagaaffik imaluunniit naalagaaffeqatigiinneq allaat eqqartortalerlugu ajoqutilittut. Taanna ajunngeqaaq, suu, eqeeriartulerneq siulleq. Taava taamanikkut politikkimut tunngasut amerlasoorujussuit tulleriiaarlugit saqqummeqattaarput. Nuannersulerujussuuvoq aamma. Immaqa oqarsinnaavugut nunatsinni pilersornerup Kuul Aalaria taamatut oqaatigisinnaagaanni. Aa, 70-ikkut. Aa, 70-ikkunni taamani aallartippoq. 80-ikkut ilanngullugit uanga Kuul Aalaritut kalaallit nipilersortarneranni taarusuppara taamani nipilersortartut assigiinngitsut toqqattukujuit ila pikkorissut saqqummikaapput. Taava taassuma kingorna aamma pissutsit allanngorput, taalliarisat eqqarsaatigerujussuarneqarunnaarput soorlu oqartutit filtereqarani Anita amerlasoorujussuupput. Ilaanni immaqa inuit rappiliortartut ullormut taamannak rappiliorsinnaasarput beatsit aalajangersimasut atuinnarlugit. Uanga taasarpakka nipilersuutit nipilersornertaqanngitsut, taallat taallaqanngitsut, erinnat erinaqanngitsut. Taakku taamani aallartipput immaqa 80-ikkut naalernerani 90-ikkut aallartinneranni. Taava tassanngaanniit aamma allanngorujussuarput imaattoq, beatsiliorsinnaasut amerlasoorujussuit saqqummisaqattaartalerput. Ilaat soorunami ajunngitsortalerujussuupput kisianni aamma saqqummertariaqanngorpassuit immaqa taamani saqqummikaapput. Suu. Aamma una oqariaravit soorlu symbolikki atorlugu imaattoq taallioriaaseq, immaqa Amerikkarmiuunerusuninngaanniit, qanoq pissarsiatta ilagisimagunarpaa. Soorlu assersuutigalugu taallarpassuupput kalaallisut taalliarpassui. Naasumik tuninnga, naasunnguamik tunivakkit, naasumik tunigamma, naasunik tunisinerpassuupput taallanni. Kisiannilu piviusumi uagut kalaallit ilerporusorujussuunatigut aappagu naasunnguamik. Suu. Ila tassani aamma tamakku kusassaataalaarniarlutik saqqummertarput. Aa. Immaqa avataaninngaanniit isiginnaakkaningaanniit aamma sunnertittarneq immaqa nammineq ileqqorinngikkaluakkatsinni atuisarsimanerput. Ilimanarpoq. Suu. Ila. Ilimanaq. Tamanimi aamma filmersinnaalernikuupput. Suu. Allamiut ila qanoq pissuseqartarnersoq takuaat. Suu. Kusanartuugamimi ila aamma. Aa. Tassa ila ileqqorusunnaraluara kisiannilu nunarput pukitsersuarnik naasoqarnata. Aa. Kisiannilu. Ilumut. Taava tassa taalliortarneq ullutsinni immaqa tikeriarutsigu, assigiinngitsorpassuartigut aatsaannguaq siuliani eqqaallatsiarpasi soorlu politikkikkut taalliortarneq naammagittut taalliornermut tunngassuteqartunik 70-ikkunni sumikkut imaluunniit allat taalliornerit taallanik, qanoq naammagittaalliorpalaanngitsunik imaluunniit ullumikkut atorpallaarunnaartoruna. Taanna. Imaluunniit filtereqarpallaalersimavoq imaluunniit qanormi? Immaqa taamatut oqartoqangajassinnaavoq, soorlu sumikkut taasiata tassa arlaat eqqaaginnarsinnaavarput, iluanaapilunniaralaat, ila qallunaat pineqarput tassani. Massakkut taama oqaraluarutta naluara qanoq Facebookikkut reagerertoqassanersoq. Qanoq oqallitsigisoqassanersoq, ila toqqaannartuupput aamma taamanikkut. Imaanngikkaluartoq racistiugami kisianni una imaat naqisimaneqarneq taanna pineqartoq ila. Qujanaq Facebook eqqaagit, eqqaassamaarlugu. Allattoqartuarpoq ila aatsaat massakkut taamak toqqaannartigisumik attaveqatigiissinnaalerpugut. Taavalu aatsaat taama immitsinnut ungasillutigaluta. Soorlu taanna eqqaaneqallattaarpoq ila. Kisianni aamma illuatungaani Facebooki naalagaavallaaleqqanngilaa. Tassa. Soorlu qanga inuit allat qanoq misiginersut nalunngikkallaratsigit ajunngilaa. Ila massakkut uanga Facebooki hackerteqqammerpunga marloriarlunga torrak. Taava tassani eqqarsaatigiuara, oqaasigisinnaanngorpara, uanga kingullertigut Facebooki soqutigisorsuunnginnakku ila qaangiataaginnaavillugit makkua iteraanni. Taava iterniutaa Facebooki takugaanni inuit allat naalliuttut, tassami, ila putukkumikkut kilerneq. Aap. Imaluunniit atuarliortut. Privatiusorujussuit ilaanni kikkunnut tamanut saqqummiussorlugit taava soorunami sunnertinngitsoorsinnaanngilagut ingasammik qanitarilaarsimagutsigit taava ullut sequmeripajaartarput taamaalilluni ila nuannaassaraluaq immaqa annikillisarpoq. Ima. Immaqalu taanna aatsaannguaq eqqaasara kukkunaveersaarnerup nalaaniilersimavugut. Aap. Facebook ila soorlu. Arlaat sulaarsimappat, kukkulaarsimappat, professorparpassuit, inngilerparpassuit takkussuukkaangamik. Peqqinnarpaa. Ila, tassa aamma taanna apeqquterujussuaq. Taalliortartunut ullumikkut taanna qanoq sunniuteqarsoraasi? Soorlu immaqa nangaatitsilersinnaasarporluunniit imaattoq. Tikikkusutama ilagivaat aamma naalliunnalaartuni inuiaqatigiinni ila eqqartorusunngisatsinnik pilerujussuugatta. Imaat ilumut pissutsit piviusut ilungersunarsinnaasut positiviunngitsut tassa qaamasumik eqqarsarneqanngitsut kisianni taartorujussuarmik aamma nuanniitsorujussuarmik eqqarsaatit avammut saqqummiussinnaavagut. Soorlu uanga arlalinnik peqarama imaat nuanniitsorujussuarnik taama oqaannarluni ila nuanniitsorujussuarnik peqarpunga saqqummiussinnaavakka. Tassa taallat assigiinngitsorpassuarnik imaqartarput. Ilaat nuannersut ilaallu nuannerpallaanngitsut. Uulariullu uani eqqaallatsiagaa ilaatigut paasisaqarfiginerusinnaavat sapaatiuppat tulliani immikkoortup aappaa aallakaatilerutsigu.